Bani constituency no chini Mariyaghat ADC village committee ni chini chairman borom gwnang Sumit Debbarma, bini sajla 7 years wngkha na cherai bwsa. Sal kolma romwi bini sak hamya tongmani, but Delhi o thangwi bon treatment bagwi twlangmani, boni aro langma chokha, tini bini mang kwthwi twi kami o sokpailaijak chwng. Oro jotono bini paithakni mangno nairwkna bagwi chwng oro phai sokpailaijak, jotono kha khamlaijak. Bini belai kheno bo jwngjal kwlai tongmani, rang puisani problem wnglai tongmani, chwng joto chini amchaini borok khoroksa khoroknwi hinwi bo chwng chubalaikha. Haiphano bono narwknani jora maliya, tamo hwnkhe bini je problem bini sago tongmani doctor rok bono onek try khaikha bono hamnani, but bini langma bini o swngchar yakarwi thangkha. Haiphano bini je kha baijak jorao chwng joto lukurok bono nukhung logi tongo. Tai thwijanai bini o chwrai bwsa bini phola khakchangma manthung, Kaitorni thani chwng surimung narwgo. Tai bini takhuk bukhukrok, bini ma pharok, bini sak chalairok, bini teachers rok, joto chini bini je hamjagwi tongnai, naikolwi tongnai o chwrai bwsano joto kha baijak jorao bono khano supungwi rithung hwnwi chwng Isor thani surinai. Sir, emne bo class rok pori tongna? Bo tabuk class 2 wngnai na? Class 2, class 3 o kakha. Class 2 si, 7 years, class 2. Bo school o pori tongo? Bo tabuk oroni kaisa English medium tongo chini, bini noga nao no CSI English medium school, aro pori tongo. Tabuk je bini bagwi norok je TTAADC ni bwkhaktwi norokni chubamung bo bahai rok tongnai sir? Chubanai chini chwng TTAADC habangni karwibo chini amchaini joto leaders rok khoroksa khoroknwi hinwi chwng kwbangma chubalaikha, thani saknaijak jorao bo. Tabuk bwskango bini je samung khlainani aro bo chwng jotono chubalainai, chini joto leaders tongo, chini member hoite, je amchaini leaders hoite, regional leaders hoite, joto leaders rok chwng logi tongo, bini logi o chwng joto party chubalainai.